dónde ha salido esa tuerta? ¿Tuerta? Te equivocas, Simón. Y yo te digo que es tuerta. Ella tiene sus dos ojos y bien sanos. ¿Cómo lo sabes? Porque la miré. Y ninguno de sus ojos tenía sombra de mal. ¿Y cómo has olvidado el precepto que manda? No pondrás tus ojos en mujer alguna. Y no te dejes seducir por mirada de hembra. Y sobre todo, no te dejes arder en el fuego de una contemplación vana. Hermano, a partir de este instante, preferiría que no volvieses a acercarte a mí hasta que no guardes la debida moderación en tus miradas. Aquí. ¿A jugar? ¿De dónde vienes? De allí. ¿Y a dónde vas? Allá. ¿Quién eres? Soy una niña inocente, Simón. Mira qué piernas tan inocentes. En mi reino, Simón, ni son todos los que están. Ni están todos los que son. Con un fachis barba he de en Siria de prisa tu surina. Simón, mira mi lengua que larga. No te temo, Satán. Cristo, Cristo, Cristo. Volveré, greñudo, volveré. ¡Zenón, escúchame! ¡Alejad de vosotros a ese muchacho imberbe! ¿Yo? No conviene que habite en el cenobio a causa de las tentaciones del maligno. Dile que no vuelva hasta que la barba le cubra las mejillas. Hermano, agradezco tu consejo digno de tu prudencia. Al llegar al convento, podrás retirarte a tu casa, Matías. Cuando el pelo recubra la piel de tu cara, podrás volver si quieres. No quieras tanto esos barbudos. Mira que el diablo anda suelto por el desierto. De noche lo oigo.
mandamientos se alejan de ti. He aquí, Señor, el más humilde de tus siervos. Tú eres mi hijo predilecto, Simón. Tu ascesis es sublime. Te amo y vivo en ti, y tú hablas por mi boca. 8 años, 8 meses y 8 días hace que arde tu espíritu en lo alto de esa columna, como arde la llama sobre el cirio. Bienaventurados los que sufren. Quiero morir en ti, Señor. Dígnate recoger mi alma. ¿Por qué lloras, Señor? Lloro por ti, hijo bien amado. Me entristecen tus penitencias, el exceso de tus sacrificios. ¡Cesa ya! Porque no son gratos a mi corazón. Tienes que cambiar. ¿Cambiar, Señor? Baja de esa columna. Vuelve al mundo. Hastíate de goces. Así lograrás que el solo nombre del placer te dé náuseas. Entonces, en verdad te digo, estarás cerca de mí. Satanás, no te temo. El Señor hará inútiles tus intrigas. ¿Hasta cuándo buscarás la perdición del género humano? Tú, que antes de tu caída gozabas de la divina presencia. Si me arrepiento, Simón, ¿querrá Dios volverme a mi primitiva gloria? De ningún modo, Satanás. Arrepiéntete si puedes, pero así continuarás por los siglos de los siglos. Mira con qué tiznada maula me frotas los hocicos. Para ese viaje que se arrepientan los fondillos de tu padre. Que yo bien estoy como estoy. Grandísimo puerco. ¡La hostia reptante! ¡En el vientre de la hija de zorra! Yo te conjuro en el nombre de Cristo para que dejes al justo orar en paz. ¡Volveré, greñudo! ¡Volveré!